Tiprasani pura bongso. Saitama bwswk seleng bai saitama noro. FIR file khlaidi. Chwng kya theka le rakha hum logon ne ya. Go babru onyo sala bai malai no kok salai no. Police station o thangwi tamo saiman. Chini borok ni tamo bumung kharap khlai norok. Kemni life bai thwngnani nini odhikar tong. Aadhaar card da khabini. Tabuk next mano banani tam khlainani tabuk norok tamni bagwi time waste ma khlai khe. Ang riya sebe dara. Norok tamni bagwi time waste. Tamni bagwi time norokni tamni bagwi o gyan no suke sokpai. Borok nwng kaisa 17 bosor 16 bosorni cherai no ogo nang khlai khibi paikha. Ha? Tabuk tei kaisa 17 bosorni bwrwi no twi phai nwng tongwi tono. Ako galti chwng tamo hai sa. Tamo galti aro, bai khe galti wngsa ba? Nwng tamo bwrwi rok wngwi yang bai yang bai thwngnani lama ma si. Nini boyos ni jese 20 bosor khu. He? 17 bosorni cherai bwrwi khoroksano ognang khlai kai phaikha tabuk. 17 bosorni tabuk se 17 bosor kau. 9 masni pregnant manwi bo nwng 16 bosor nwng bono pregnant khlai khna ble? He da? Bosor par wngnai na, tabuk bosor cutting khna le? Tabuk next mano bo banani tam khlainai nwng tabuk? Nini bwswlwi sab tikhlainai? Sabo rang rwnai nini bwswlwi tikhlainani? Nogo thangma sanai ta. Nini bwsano banani sabo rang rwnai sai tabuk, bai khe nwng nogo thanai? Aboni dara sang somoi rwgwi. Aswk din nwng rang dara hokha nini family no? Khoroksa rwya. Nini family le ba chwngdi. Nini bwrwi no nwng rang dara hokha je hokha nang nwng saimano bwle bo pregnant hwnwi. Number se block. Nogo se rang, nogo se rang rwnani mane khe. Chwng se number block ni. Kemni life bai thwngnani nini odhikar tong. Bo khoroksani bwsajwk na bwle. Oro nini bahanajwk ni tamo khomo? Tamo hu sare? Nono gosire. Nini oro nini bahanajwk hwnkhe tamo khlai kamo no? Nwng kaisa bwrwino ogonang khlai kai phaikha, khari phaikha. Tai kaisa twi phaikha, bo bo 17 bosor. 17 bosor jong dino, o jaga o je ogonang wngnai bwrwi, nini bahanajwk hwnkhe nwng tamo khlai kamo ano sari, yes. Jawab rwdi tabuk ano. Tamo khlainai? Nwng buini bwsa hai hai khibi kai phaimano. Kaisa bwrwino nwng ogonang khlai khibi kai phaimano. Amo minor. Amoni case tamo sai mano? Police station o thangwi tamo sai man? Nono ang tabuk nini bwrwino 17 bosor se kaya kho. O tabuk je tongnai bwrwi bo. Tamo bumo? Sobita. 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 Na o Dasha Lakshmi ki sabja? Dasha Lakshmi no nwng khibi kai phaikha. Wngkhe Sobita. Wngna le? Nwng bo 17 bosor se kaya kho. Aadhaar card da khabini? Na, how will I agree je bo 17 bosor no kakha nai? Child Welfare Department no ringdi, 17 bosor kaya, below age, ri rohordi Child Welfare Department no. Aboni por bai khe thang saimya. Dara norok nai ta. Tamo borok nai. Norok chini borok sengkhe. Chini borok ni bagwi, aboni bagwi sana bwle norok no. Aswk se gyan kwrwi norok chini borok ni tamo bumung kharap khlai norok. Chini borok ni tamo bumung ba kharap khlai. Rang nai rwnai. Boroni. Kam khai bile. 8 mas wngkha nwng phai samung khlai. Room bara riya phano ang norok no. Ha? 8 mas wngkha nwng phai samung khlai mani, tao nwng jiskon khlai. 4 mas khaijak, borok ni dara. 6 mas man rw. 6 mas phano wngthung, nwng maso 18,000, 15,000 mankha bwswk beton phaikha naidi. 18,000 man hwnwi 18,000 to tongya bile. Jiskon wngthung, 5,000 le khari mankha bole nwng. Ang rang mankhe rini sa bole. Miya nwng tabuk bo jaga buini yago solok da na tamo khlai abo chwng saimaya nwng khlaidi. Ang live video no sai tongo. Chini time maganang khlaimani. Nwng bini nini hikno nini bwrwino nwng ogonang khlai phaimani. Nwng bono to juri mano ma rinai ma rinai. Bini banani khorcho nwng ma rinai. Bini thanga hospital o babaijani khorcho nwng ma rinai. Fully ma rinai. Bini pula pura Aadhaar card ni photo narakdi. Bini bumkhang kaham khe photo narakdi. Jodi bo o kok naya bini bihikno bo jodi bini je ogonang khlai kamani bwrwino. Jodi bo khorcho tisaya. Bini bumung twi direct police station case. No mercy wala. Bono Child Welfare Department no rohorwi ridi. Phiyoknani nini daitto. Nwng twi pheno ble abono khlai di tabuk. Aboni pore oro tamo wngkha tamo wngya jotono chwng sabono chwng sana khe jotono sabono tamo ang sana thangliya. Tabuk tobo hwnkhe obo belaino chaya khlaikha. Chaya, chaya hwn tam khlaisa dra. Chaya hwn tam khlaisa. Nwng kaisa se bahai khe bo, bahai khe nwng khibi kai phai mano 17 bosor no obo nwng khlaiwi. Abo le ang simiya dara bo wng nang de wngya, last o sa ang wng nang hinwi. Nwng hamjagwi se tongkha tangwi khibi phereng tangwi se bwrwi bai khari phaina. Amo 17 bosor jiko, minor bobo. Bwswk jora porikha no? 9 class. Nwng khe bwswk jora porikha? 8. Class 8, 9 pori tongnai rok wngtwi khe bagwi naisa. Omo khe je chwng Tiprasa thinang kasanane. Omo khe chwng develop wngnani. Bono wansuk chwng bai khe develop wngnani nang. Khwna bai khe sanai oro wansuk. Nwng si do tini phai aro samung khlai bai sakha. Sara jibon de nwng oro Bangalore phai samung khai thana ne. Nini nwng tini nini bihikno nini bwrwino twi phaikha 17 bosor. 25 bosor wngmani pore bo bini bwkha swlaijak thangano, oini chwlano hamjak thangano, aphuru oini chwla bai khar thangano. Tamo nai aphuru khe? Samno saonai, samni dusung nai aro, Tiprasani bumungno kharap wng kheno ble. Bai khe wngkha? Because norok tini kaijak mansu 17 bosoro. 22 bosorni pore bwkha to change wngnai bile bini swlaijak thangano. Sikla jora phaino aphuru si. Hwnkhe bo aphuru oino chwla bai malaino kok salaino, norok risi twi laino, bo thangano ta kisa chwla bai thangano, khar thangano, hwnkhe aphuru tam phainai foundation team kisa naituk rwgadi saphainai. Ang jotto Tiprasarokno jotono sao. Omo haini bagwino, boyas kayasini bagwino, kaijakmani hamjaklaio, thanglaio, bwsa wnglaio, wngmani bagwino 25 30 bosor wngya sinino, tei waisa oini chwlano, oini bwrwino kharlaio. Tiprasani pura bongso, Tiprasa pura bongso bumung kharap khlai khibaikha munusurok. Yang kwrwi salsa salnwini tongthok, kisa misa tongthokni bagwi, kaisa kaisa bwrwi bai tongo, tei kisa bwrwi bai thanglaio. Oro khe dus rwo ani bihik khar thangkha, ani bwsai khar thangkha. Chwngno kya theka le rakha hum logon ne yahan dhundhne ka? Jesa phano bwrwi bihik bwsai naituk rwnani bagwi chwngno contact khlaikha hwnkhe, swkang chini foundation account no 20,000 rang dai rohordi, aboni pore chwng chini team no dai rinai. Chwngno uansukdi, naituknai agency phano uansuk jis phano khlaidi, chwngbo chini onek time waste khlaio. Chini time waste khlaiwi chini samung, chini samung samung yakarwi chwng oro phai, chini phan yakarwi chwng oro phaiwi bihik kwmao, bwsai kwmao hwnwi samani, obono jodi kebo chini yang twi bihik bwsai naituk rwna muchung hwnkhe swkang FIR file khlaidi, FIR copy rohordi, chini account o 20,000 easily swkang dai rohordi, jodi 20,000 bai bo wngya hwnkha khe 50,000 phan ma rohornai. Ang openly sao, ang huibo saya, huibo saya, huibo chaya. Suja ang sao, o je 20,000, 50,000 chwng je nahamani khorcho chini volunteer rok yang yang gurina bagwi utilize khlainai, kemni thani chwng extra huibo rang naya, rang bo chaya. Suja kok. Tabuk, omo hai jodi kunu case wngkhe Prantosh, no mercy. Okay. No mercy. Jesa phano sai tongthung, chwng le kwrwi borok ba, chwng le bigra borok ba kwrwi abo. Bigra borok kwrwi borok, hwnkhe tamo hwnwi kaijak kha, tamo hwnwi khlaikha ba. Tini tamo bagwi nini bihik khar than nangkha, tini tamo bagwi nini bwsai khar than nangkha. Tamoni khe norok cherai, cherai tong sini kaijak laikha, tak sikla wngkha, bini bwkha swlaijak, oini rok hamjagwi thangkha. Hwnkhe thang sini le bo. Oini bai khar sini tamo hwnna ba, teisa bwkha man thangkha to oini bai. Arso bini somoi wngkha khai, sikla wngnani. Mwkhang phunuk di audience rokno. Mwkhang phunuk liya. Phunuk di, phunuk di. Ang kebono kuno opman khlaina muchung ya. Jodi kok naya, hwnkhe non thai tongo evidence. Evidence to tongo. To laga. Tamoni bagwi ang nije saichung live o phaio norokni bumung phunukna muchung ya. Tamoni khe norok belai no cherai. Kintu norok jodi kok naya, chwng norokno viral khlai kun lab kwrwi. Norokni bumkhang viral khlai chini kun lab kwrwi. Sudu chini bumungkhang phunugwi chini nini ama babu songsi lachimung mannai. Saide man? Saide man na? Nini bumkhang tini chwng video phunugwi rikha hwnkhe nwng lachimung simi manglak, nini ama babu bo lachimung mannai logi o. Je o takhukni bwsale amtwi si komsik boya si kharwi thangkha pu. Sinal waijai thangkha se hinjakano. Boni o takhuk chwlani bupha, buma bupha bwsla le tini bwrwi se oini tlang khar thangkha bo, boya se kaya kha bo hinwi sajak bwlasa. Sabo lachimung mannai, nwng sa lachimung mannai. Somajoni nama babu song khna bazar bo thang manglak. Parani phano ongkhorwi manglak, nokni ongkhorwi manse, enni nwislam ting bwlasa. Bo thangkha bini buma bupha hinjaknai, nwsajwk bo khar thangkha bwlasa sajak ble. Sajak da? Tini norokni tongthokni bagwi, norokni pura family, norokni pura Tiprasa bosongno se pura bumkhang sogwi rwo norok. Hello. Kintu uansukya norok tamo khlai, tamo khlaiya. Officer. Aswk khe norok lachiya wngwi thangbaikha, uansukna rwngliya, rwngna rwngliya. Tini Tiprasarok khari phaio, bihikni khari phaibo, bwsai khari phaibo. Tamoni bagwi khari phai, jotono ang bujugwi sai rikha. Cherai tongthini kaijago, hai khe bihik oino samung kwrwi sini, bo bwsai kwrwi sini yang yang contact khlaio, bo bai kok salaio, salaio, bwkha mano khar thangkho. Khari thana muchung khe divorce ri thani Mahendra. Bihikno hamjakya, bwsaino hamjakya khe divorce ri kaklai di. Khari ta thanglai di. Divorce rwnani option tongo, somajo tongo, bichar khlainani option tongo. Nwng nini bwsai bai satisfy wngya, nini bihik bai satisfy wngya, nwng tongna muchung liya, hwnkhe somajo thangwi divorce rwdi, divorce rwi kaklai di, tobo khari ta thani, khari nijini somaj, nijini Tiprasa bongsono bodnam ta khlai di. Kaisa tei kaisa, kaisa bwsai oino bihik bai tongphu, kaisa bihik o khoroksa chwla bai tongphu, bwswk lachimani saijama, bwswk selengmani saijama norok. O tomung bwswk selengmani se Tiprasani bagwi. Tini buini bosong tongwi tongo, buini bosong chwng naina thangya. Chini chwng Tiprasani bagwi bachajak. To uansukdi. Norok tini cherai cherai rok chwng ting phaikha hinkhe nwng